tu hai sbagliato dovevo fare questa tutti morti erano tutti lì oh forte bravo andiamo andiamo e prova no no fai sasco meglio vediamo che tanti morti ci facciamo qua e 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 non arrivavate ciao e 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 sassetto della salita strana cazzo qualcosa imparato e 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